Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, Qutb bil Irsyad. Beliau itu mencapai derajat qutb dan cukup lama beliau mencapai derajat qutb. Qutb bil Irsyad artinya pemimpin para wali, pemimpin para aulia, para salihin, dan pemimpin orang-orang yang memberikan bimbingan, pemimpin para dai, para ulama irsyad yang memberi petunjuk. Wa ghawthil bilad wal ibad, dengan keberkahan beliau, dengan ilmu beliau, dengan bimbingan beliau, manusia, ibad, wal bilad, bahkan negeri mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari ini hal itu terus kita rasakan ikhwan terhadap apa yang datang dari Imam Abdullah Al-Haddad. Tidaklah dengan wafat beliau lalu hilang. Titel 3 itu sampai sekarang masih dalam. Qutbil Irsyad wa Ghawthul Ibad wal Bilad. Keberkahan beliau ada pada kitab-kitab beliau. Keberkahan beliau, rahasia-rahasia keagungan beliau ada pada kitab-kitabnya, ada pada gosidah-gosidahnya, ada pada anak keturunannya, dan ada pada murid-muridnya. Sempurna Imam Abdullah Haddad ini. Bahkan beliau termasuk salah satu contoh aulia yang disebut dengan sabik. Kita ini terhadap wong-wong sebelum kita ada yang namanya lahik, ada yang sabik, ada yang mahik, na'udzubillah min dzalik. Kita terhadap guru-guru, terhadap kakek moyang nenek kita ke atas, orang-orang para salaf itu, kita ini dalam keadaan 3, tapi yang ketiga mudah-mudahan tidak termasuk kita. Yaitu pertama lahik, kedua pertama sabik, kedua lahik, ketiga mahik. Sabik ini jarang, tapi ada. Di antaranya contohnya Imam Abdullah bin Al-Haddad. Siapa itu? Seorang yang tinggal, yang hidup di zaman di belakang tapi melampaui orang-orang yang telah terdahulu. Kedudukannya, ilmunya, keberkahannya, segala kemuliaan yang Allah berikan melampaui orang-orang yang sebelum beliau. Bahkan ba'dus salihin, ba'dul awliya yang menyaksikan kebesaran Imam Haddad ini mengatakan sebenarnya Imam Haddad ini pantasnya hidupnya di keadaan sahabat atau tabi'in. Sallallahu alaihi wasallam. Bagi hebatnya kedudukan beliau ini sampai dikatakan sebenarnya Imam Haddad ini pantasnya hidup di zaman tabi'in atau sahabat, tapi rahmah dari Allah untuk umat yang hidup di zaman terakhir, Allah akhirkan kehidupan Imam Haddad muncul di dekade tahun 10 Masehi atau daripada 1000 Hijriah. 1100 beliau wafat 1132 Hijriah. Artinya abad ke-11 Hijriah beliau dihidupkan Allah. Kemampuan beliau dalam segala hal, dalam ilmu, dalam ibadah, keajaiban-keajaiban yang sudah muncul pada diri beliau dari semenjak kecil. Antum bayangkan ikhwan, yang mungkin akal pikiran kita sampai sekarang tidak bisa akan mengatakan itu suatu yang mampu dilakukan oleh manusia kecuali pasti dengan pertolongan Allah. Imam Haddad dari kecil sudah buta, dari masa kecil sudah buta, tapi beliau sudah menghafal Al-Quran, menghafal bermacam-macam kitab. Bahkan beliau bisa mengarang kitab, dalam arti kata yang nulis memang murid beliau, tapi ilmu itu datang dari beliau. Muridnya yang menuliskan, tapi beliau yang menyampaikan ilmu tersebut. Dan keberkahan ilmu beliau luar biasa. Dalam keadaan beliau itu masih buta itu, beliau ibadahnya sudah kita dengar bagaimana dalam manaqib. Ya, beliau belajar, datang ke muallim untuk belajar ilmu Quran, menghafal Quran, keluar dari majelis, ya. Beliau mendatangi mushola, masjid-masjid yang ada di Kota Tarim, termasuk Masjid Al-Ba'alawi, masjid yang dimana di situ wafatnya Sayyidina Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali dalam keadaan sujud. Mudah-mudahan Allah sampaikan antum untuk nyampe ke Kota Tarim. Anda bisa tabarkan ke tempat itu masjid. Jadi kalau kita masuk Masjid Ba'alawi disebut Masjidul Gaum, masjid yang paling termasuk tua, masjid yang termasuk paling hebat keberkahannya. Dan setiap wali pasti datang ke situ untuk cari berkah, mencari keberkahan. Di antaranya di situlah tempat khalwatnya Sayyidina Imam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Al-Ba'alawi, dan beliau wafat di pojokan sebelah kiri. Yang sebelah kiri di pojokan ada tempat sampai sekarang masih terjaga masjid itu. Masjid yang hanya terbangun dengan tanah dan jerami, tidak pakai semen, tidak pakai besi. Yang umurnya sudah lebih dari 1000 tahun, 1400 tahun lewat, 1100 tahun lewat mungkin. Ya, umur masjid itu sudah mungkin 900 tahunan. Ya, dari zaman bahkan itu sebelum Faqih Muqaddam masjid itu sudah ada. Zaman Ali bin Abi Khalid Al-Ghazali. Nah, di situ Imam Haddad, Faqih Muqaddam wafat, dan Imam Haddad tabarukan di situ salat 300 rakaat, salat sunnah di waktu duha. Ya, belum salat-salat lah lain yang beliau lakukan. Dan keberkahan beliau sampai sekarang, Qutbil Irsyad, ya, Qutbil Irsyad. Beliau itu tetap sampai sekarang lewat kitab-kitab beliau memberikan hidayah dan taufik kepada kita. Kita yang baca dapat hidayah. Berapa banyak wali menjadi wali berkat membaca kitab-kitab Imam Abdullah Al-Haddad. Bahkan
keberkahan beliau, itulah kehebatan yang beliau miliki tidak dicapai oleh kebanyakan para solihin, para aulia, para ulama yang hidup di zaman beliau, sebelum beliau ataupun ba'da beliau. Adalah beliau ini keberkahan apa yang beliau tuliskan benar-benar memberikan manfaat hebat. راح نساوي كل جراح يا مسهر